cuant che al vignì jù de mont, une vore di int i lè daûr. E ve che un levrôs i va dongje, e si bute in zenoglon denant di lui disint: Signôr, se propit tu vuelis, tu puedis smondeâmi. Alore al slungjà la man e lu tocjà disint: Lu vuei, smondeiti. E la levre e scomparì dal moment. I disè alore Jesù: Sta atent di no dîlu a di nissun, ma va, fasiti viodi dal predi e puarte l'ufierte che Mosè al à ordenade come testemoneance par lôr. Jentrât in Cafarnao, i lè dongje un centurion che lu suplicave disint: Signôr, il gno servidôr al è distirât in cjase paralizât e al patìs di murî. E Jesù a lui: Varessio jo di vignî a vuarîlu? Il centurion i rispuindè: Signôr, no merti che tu vegnis cjase mê, ma dîs dome une peraule, e il gno servidôr al vuarissarà. Di fat ancje jo, seben che o soi dipendent, o ai soldâts sot di me. Se i dîs a di un va, chel al va, a di un altri ven, chel al ven, o al gno servidôr fâs chest, lui lu fâs. Sintint cussì, Jesù al restà maraveât, e ur disè a di chei che i levin daûr: Us al dîs in veretât, no ai mai cjatât in Israel nissun che al ves tante fede. Us dîs ancje che une vore di lôr a vignaran di là che al jeve il soreli e di là che al va a mont, e si sentaran in taule cun Abram, cun Isac e cun Jacup, tal ream dai cîi. Cu la cuâl che i fîs dal ream a saran parâts fûr tal scûr, là che al sarà dut un vaî e un crustâ di dincj. Po i disè al centurion: Va, che al sedi fat daûr che tu âs crodût. E just in chel il servidôr al dè di ca. Une volte, jentrât Jesù in cjase di Pieri, al viodè che la madone di lui e jere tal jet cuntune fierade. Alore le cjapà pe man e la fiere le lassà, e jê, jevade sù, si metè a servîju. Sot sere i presentarin une vore di indemoneâts, e lui al parà fûr i spirts dome cu la peraule, e al vuarì ducj i malâts. Cussì si colmà ce che al veve nunziât il profete Isaie, là che al dîs: Lui al à puartadis li nestris infermitâts, e si à cjamadis sù li nestris malatiis. Jesù, viodût che la fole si strengeve tor di lui, al domandà di passâ sun chê altre rive. Alore un scriturist i lè dongje disint: Mestri, o varès voie di vignîti daûr par dut là che tu vâs. I dîs Jesù: Lis bolps e àn tanis, e i ucei dal cîl nîts, ma il Fi dal om nol à dulà poiâ il cjâf. Un altri dai dissepui i dîs: Signôr, lassimi prime lâ a sapulî gno pari. Ma Jesù i dîs: Ven daûr di me, e lasse che i muarts a sapulissin i lôr muarts. Montât su la barcje, i lerin daûr i siei dissepui, e ve che si jevà sul mâr une tampieste tant grande che la barcje e stave par jessi taponade des ondis, e lui al durmive. I lerin dongje e lu svearin disint: Signôr, salvinus, che o sin in pericul. Ur disè Jesù: Parcè mo vêso pôre, oms di pocje fede? E jevât sù, ur cridà ai aiars e al mâr, e si fasè une grande calme. I oms a restarin scaturîts e a disevin: Ma cui isal chel chi, che lu ubidissin parfin i aiars e il mâr? Rivât Jesù sun chê altre rive, te tiere dai Gadarens, doi indemoneâts, saltant fûr des tombis, i lerin incuintri. A jerin oms une vore pericolôs, che di fat nissun nol olsave a passâ par chê strade. E ve che si meterin a berlâ disint: Ce isal fra nô e te, Fi di Diu? Sêstu vignût par tormentânus prime dal timp? Pôc lontan di li e jere une mandrie di purcits che a passonavin. I demonis lu suplicavin disint: Se tu nus paris fûr, mandinus te mandrie dai purcits. Alore lui ur disè: Lait. E lôr, saltâts fûr a jentrarin tai purcîts, e ve che dute le mandrie, dal alt dal precipizi, e plombà jù tal mâr e si neà tes ondis. I vuardeans a scjamparin e, rivâts in citât, a contarin dut, va dî il câs dai indemoneâts. E ve che dute la citât e saltà fûr par lâ incuintri a Jesù. A pene che lu joderin, lu prearin di lâ vie lontan des lôr tieris.